nou lobzektif prensipal se konman lorganizasyon linyon travayer, parey ganny mansyonnen, sa trwa linyon, SLU, SFWU, avek SWS. E i ti zwenn ansanm boner lannen pase, an Out, pour nou nobou kree en platform pour nou fer bann konsiltasyon lo bann matters ki afekte nou bann manm e travayer an zeneral dan pei. Nou'n santi konman en linyon travayer, nou moto se linyon i fer lafors, e nou, nou enn premye ki bezwen demontre sa linite parmi sa ki nou pe fer. E sanmenm sa ki nou ti kree sa platform lannen pase an Oktob pour nou konmans nou bann deliberasyon, e nou ti fer premye deliberasyon lo 13enm mwan saler a sa fwa ki ti pe al ganny sispann. E la nou'n war li neseser pour nou reconvene nou platform lo de size prensipal. Enn se prononsyasyon Fon Pansyon lo reform dan Fon Pansyon ki deza lo latab. E dezyenm, lo lentrodiksyon sa performance-based bonus scheme ki Minister Lanplwa i le entrodwir pour ranplas 13enm mwan saler. E si nou pran premye konponan, reform dan Fon Pansyon, nou pe kategorikman pa pe aksepte lafason ki sa in ganny demare. Nou ti ganny envite dan en miting konsiltasyon, kot nou ti ganny dir ki en miting konsiltasyon, me selman nou ti'n fini vwar, letan nou ti dan sa miting, ki Fon Pansyon ti'n fini pran desizyon, menm annan bann timeline pour met zot bann reform an aplikasyon. Enn ti le 1er Avril ki zot ti pou konmans entrodwir logmantasyon dan kontribisyon mandatwar ki travayer ek anplwayer i fer, sorti 3% sak pour vin 5%. Savedir 3% anplwayer, 3% travayer, ki ti fer 6%, e i pou sorti, pou mont par 2% travayer, anplwayer, pour vin 5%, i pou vin 10% toulede ansanm. E sa ti ganny mete devan nou, e nou pa'n aksepte sa, e nou'n vwar pour dir sa moman apropriye, i pa akseptab ki nou met ankor plis burden lo bann travayer ki deza pe soufer avek bann devalyasyon zot saler, rediksyon saler, napa lanplwa, e bann scheme of service in ganny sispann, long service allowance in ganny sispann, 13enm mwan saler osi in ganny sispann. E nou war tou sa bann konponan i pez tro bokou, i enpakt tro bokou lo bann travayer. Alor, i tre enportan ki nou dir non, nou pa pe aksepte sa dele letan, i bezwen annan plis konsiltasyon. Osi, lo sa laz pansyon osi, nou pe vwar ki nou bezwen fer plis konsiltasyon. Fon Pansyon in vini, in prezant nou ek zot fet akonpli. E nou, nou krwar pour dir lefe ki travayer i bann manm aktiv e zot in kontribye over the years dan sa fon, zot devret merit en konsiltasyon pli efektiv. E sanmenm sa nou, bann linyon, konman zot reprezantan, nou pe fer konnen Fon Pansyon pour dir sa lapros ki in pran, nou pa war li en lapros ki akseptab, e nou pe demann plis letan. Mon bann koleg taler i ava elabor lo la, lo bann sizesyon osi ki nou pou annan, ki nou anvi, ki mannyer nou anvi sa reform i ganny fer. OK? E menm lo sa ranplasman 13enm mwan saler, nou pa pe aksepte li parey i ete, akoz parey nou konnen, 13enm mwan saler in ganny sispann an de repriz depi COVID, e nou, nou ti ekspekte e nou ti konpran pour dir letan sitiasyon ekonomik i amelyore, se nou zis re-put li in place, sispann. Savedir pa'n ganny tire, i ankor still lo latab. E nou santi pour dir sa demars pour ranplas li avek en bonus scheme, i de konsep diferan, i de keksoz diferan. Fon Pansyon, son main rezon ki i pe donnen pour fer sa bann sanzman, se i dir pour dir zot pa pou kapab sustain peyman ki zot bezwen fer dan lefitir. Me nou, nou le highlight en keksoz ki tre enportan. Sa sitiasyon ki Fon Pansyon i war li ladan ozordi la, se lafot bann dimoun ki ti pe zer Fon Pansyon on behalf bann travayer ki kontribye, ki bann manm. E nou, nou pe demann sa Fon Pansyon ki la ozordi la, pour al get ladan, anmenn serten repons pour son bann manm la ki pe demann logmantasyon kontribisyon. Me alor nou pe demann zot pour azir e pour pran lopinyon bann travayer ki nou reprezantan an konsiderasyon e pa met sa fardo ankor kot zot fer monte kontribisyon pansyon, akoz tou keksoz in monte dan sa 2 dernyen lannen e sel keksoz ki pa'n monte se saler travayer. Apre, pli tar, nou kapab koz en pti pe lo sa PPB, ki en meeting nou'n ale, nou tou le trwa, avek Minister Lanplwa, ki zot pe propoze. E nou, nou santi pour dir zot pe taye avek sa performance based bonus, akoz sa commitment en pti pe ki Prezidan in fer avek bann travayer. E prezan zot pe taye pour enplimant sa pour lafen lannen. Nou, nou pe dir zot, sa pa lafason pour fer keksoz, akoz sa en keksoz serye, en keksoz sensitiv, i konsern lapey travayer ki met manze lo latab en fanmir. Alor, annou pran nou letan pour nou kapab come up avek en scheme ki dan lavantaz tou dimoun, menm anplwayer. Akoz bann travayer an grann mazorite pe demande ki sa i ganny sispann pour en lot dat. E an atandan, nou ki reprezant bann travayer, e Fon Pansyon i bezwen antre an diskisyon avek nou, pa avek bann lezot lorganizasyon ki pa reprezant lentere. Sa i enportan sa, ki pa reprezant lentere travayer. La nou pe koz lentere travayer e nou pli gro konsern se tou keksoz in monte parey zot konnen dan sa dernyen 2 an. E sel keksoz ki pa'n monte se lapey travayer. Ki mannyer la ou mont ankor en lot keksoz? Nou pa kapab reste trankil e les sa keksoz kontinyen. Ou konpran mwan? Avek tou sa bann sanzman ki pe arive, nou le osi ki lafason ki travayer i ganny trete dan sa pei, li osi i sanze. Sa ki nou pe rode. Pa plis ki sa, pa mwens ki sa. OK? Ki travayer li osi i ganny son plas dan sa sosyete Sesel. So, sanmenm sa nou pe konsilte e zisteman nou pe demann avek sa bann departman gouvernman pour rekonsider zot bann desizyon, spesyalman a sa moman ki la, akoz nou konn tre byen pour dir ekonomikman i pa vyab pour gouvernman li menm, e si i pa vyab pour gouvernman, i pa pou vyab osi pour bann travayer. Akoz travayer i reste isi, zot osi zot depans isi, so zot war zot pouvwar dacha pe diminye de plis an plis, e la i pa le moman ditou apropriye pour nou al grat ankor dan pos sa bann travayer vilnerab. Parey zot konnen pour dir sa 13yenm mwan ki bann travayer ti benefisye dan lepase in ganny sispann pour 2 an depi lannen 2020 avek 2021. E gran kestyon ki pe ganny demande si sa lannen pou ganny siprime oubyen pou ganny sispann ankor, oubyen zot pe vin avek en lot propozisyon pour sanz sa. E ankor enn fwa, nou'n konsilte avek nou bann koleg, nou war pour dir sa pa pou benefisye bann travayer. Akoz premyerman, letan sa ti ganny enplimante, ti annan en merit par deryer, e son merit sete zisteman pour motiv bann travayer e pour retain zot dan zot landrwa travay, at least pour 1 an. Akoz ti annan en konplent deor, konmkwa bann travayer pa reste dan landrwa travay, zot bouze, etcetera. So letan ou ti donn zot at least sa incentive pour reste dan travay at least pour 1 an, e zot ti war zot pe benefisye avek sa 13yenm mwan saler, ti fer ki travayer ti at least tenir louvraz, e by then, within 1 year, zot ti kapab adapte ek sa landrwa travay pour zot kapab kontinyen fer en karyer dan sa menm landrwa travay. So, parey nou pe dir zot, bann desizyon ki pe ganny pran, i pa ditou an faver nou bann travayer, sanmenm sa, ozordi nou'n organiz sa pti press conference pour refer resorti. I pa zis nou ki'n desid pour nou pa dakor. I leokri ki pe vini from bann worker. Dan tou nou bann meeting avek sa bann stakeholder, avek bann partner gouvernman, nou fer zot konpran pour dir linyon i fer lafors e travayer i en lafors isi Sesel. En kantite fwa nou vini, nou asize, nou fer bann dyalog, nou fer bann konsiltasyon, but pa toultan ki abouti sa ki nou dir lo en konsantman mityel kot nou tonm dakor. Still, bann desizyon i ganny pran, malgre nou'n koze, nou dir nou pa dakor, still pe ganny pran. So, ou annan en tre bon kestyon kot letan ou pe demande, be ki nou pou fer si still zot enplimant zot bann desizyon ki zot pe pran? So, ou konnen, i annan en keksoz ki malerezman i en pe tris pour dir koumsa. Toultan bann lamars, bann manifestasyon ki'n ganny organize pour reclaim drwa isi Sesel, in ganny afilye avek politik. Be nou bezwen realize pour dir, annan en serten moman kot letan ou pe negosye, e malerezman nou pa pe tonm lo en lagreman, nou napa okenn lezot rekour apard ki manifestasyon. So, letan mon pe dir manifestasyon, nou pa pe dir strike nou, akoz nou bezwen byen kler. Kot i annan enn de bann lorganizasyon, zot in war zot menm, zot in witness, ki zot pa'n dakor avek bann desizyon ki zot lakonpannyen, zot anplwayer in pran. Zot in pran linisyativ zot menm, en pti group travayer dan landrwa travay, zot in deside aret travay e sort of boycott, fer strike. E sa nou konnen pour dir i kree en kantite dezenkonvenyans pour sa anplwayer, pour sa lakonpannyen, pour gouvernman, depandan ki departman sa bann keksoz pe ganny arive. So, zisteman, nou, nou la pour avoid bann keksoz koumsa arive. Avoid pour bann travayer antre, fer strike, fer dezord parey nou dir. So, zisteman, se pour sa ki nou la, nou pe enplor avek gouvernman pour pa ensit zisteman bann keksoz koumsa arive. So, nou la, nou pe sipliye, nou pe fer bann dyalog diplomatik, parey nou dir, sivilize, nou demann ek zot, nou pe enplor ek zot, nou fer zot konpran pour dir ozordi bann travayer, zot napa sa pouvwar dacha, so konsidere pa antre. Be zisteman, si nou pa pe ganny ekoute, pour napa rekour, nou pou ankor asize, diskite, gete ki nou kapab fer. Si nou bezwen desann lo semen, selman parey mon pe fer kler ankor, nou pa pe ensit pour strike, selman pour en lamars. E lamars i ganny fer dan bann letan kot dimoun pa pe travay, dan bann weekend, dan bann soz, pour fer, pour montre pour dir sa bann desizyon i pa sorti zis kot nou, i lavwa bann travayer. E la menm la kot nou pou demann avek bann travayer, dir zot gete, nou'n esey negosye avek sa bann dimoun, nou'n koze, nou'n vini, nou'n asize. Zot, be prezan zot osi zot bezwen konmans vin donn lanmen, montre pour dir vre zot konserne ek sa problenm, i pa zis nou ki pe koze, be montre pour dir zot vreman konserne, zot fristre. So, annou organiz en lamars. E letan mon pe dir en lamars, en lamars ki peaceful, sakenn i vin avek son banner, i met son pti mo ki konserne pour nou lavwa ganny tande. Nou pa dan en sitiasyon kot si zot deside pour kontinyen avek zot zafer, e zot pa le angaz nou dan en konversasyon, oubyen angaz bann travayer, i annan en kantite keksoz ki nou kapab fer, enkli ki Msye Moumou in dir, kot nou kapab organiz en protestasyon, dizon, en zour sanmdi, oubyen menm dimans kot nou konnen nou pou ganny maksimonm travayer pour partisip ladan, me nou osi kapab dir nou travayer, dir avek zot anplwayer ki zot pa le ki sa larzan i ganny tire lo zot saler an plis pour pey zot kontribisyon pansyon san zot laprouvasyon. Nou kapab menm al ankour, al challenge sa desizyon in a court of law. E sa, si i pou arive, si nou fer sa, i pou met zot, Fon Pansyon, dan en pozisyon difisil, akoz nou pou anmenn tou sa bann lenformasyon kot zot mal zer larzan manm. E nou pou menm demann en lenvestigasyon lo serten dimoun ki'n involve dan Fon Pansyon, kot nou krwar pour dir bann deal in ganny fer, ok? E sa nou, nou pe vin la peaceful dan lentere travayer. Me si Fon Pansyon i deside pour deklar lager, nou pou napa okenn swa. Nou pou bezwen defann lentere bann travayer. E pour reponn ou kestyon, ki nou pou fer, nou kapab fer en kantite keksoz, me sa pou tou depan ki mannyer zot, zot reazir, ki desizyon zot vin avek, si zot swazir konfrontasyon dan laplas negosyasyon, dan laplas konversasyon. Kantite manm zot annan, letan zot tou zot in met ansanm? Manm lo nou liv, nou tou nou annan en kantite manm. Sa nou kapab donn ou. Me ler nou koz pour travayer, si nou lager keksoz, en benefis pour travayer, pa zis nou manm ki benefisye. Tou travayer dan Sesel i benefisye. SLU, depi ler nou'n konmanse, nou liv manm la, nou annan plis ki 4000 manm. Selman, sa i osi, i annan travayer etranze, en bon pe travayer etranze ki IOT e sirtou dan bann konpannyen konstriksyon, akoz zot ki pli ganny afekte dan landrwa travay. Nou annan en bon pe zot, ok, lo nou liv, me la nou reprezantasyon i vize ver travayer Seselwa. Dir nou en pe la, lo kamera la, ki bann soufrans ki sa bann travayer pe anmennen, ki bann difikilte ki sa bann dimoun pe anmennen kot zot toulezour. Toultan la nou annan bann case lo unjustified termination. En travayer i santi pour dir letan in ganny termine dan landrwa travay i pa zistifye. I santi pour dir in ganny discriminate, ok? I annan unfairness, ok? Bann aksyon disipliner ki ganny pran kont zot, diferan kalite. Epi zot kondisyon ki ganny sanze di zour o lannmen, konman la i annan en kantite sa, varyasyon. Sa in vin plis letan COVID in vini. Ok, i annan bann leskiz. Nou toultan dir, menm ILO, Nasyon Zini dir pa servi COVID konman en platform pour abiz drwa bann travayer. E sa ki'n arive silansyezman, e i ankor pe arive. Nou varye kondisyon, nou varye, nou redwir saler, zis inilateralman, napa negosyasyon, e riske problenm ek nou lalwa. Bann varyasyon dan kondisyon, mwan mon'n dekouver. Nou lalwa i fay, i pa proaktiv. Nou bezwen revwar. Ou pa kapab varye mon kondisyon less favourable, selman ou ki annan the upper hand. Letan mon pa aksepte, ou annan drwa terminate mwan. Dan mon bann, i pa mars koumsa. Si less favourable, mon bezwen ganny drwa challenge ou lo akoz i less favourable. Mon pa anvi perdi travay mwan. Mon anvi ki sa kondisyon, sa rediksyon, i en rediksyon ki rezonnab. Epi mon a konpran, mwan osi mon imen, mon a konpran si i rezonnab. Si ou dir mwan pour redwir par 50%, mon dir ou lo 5000 roupi, si ou donn mwan lanmwatye ki fer. Tro pti gin, nou ava tonm dakor rezonnableman, e sa peryod letan, sa dele letan ki nou pou go back to base, tro bokou sa pe arive. Varyasyon dan kondisyon inilateralman, e menm ki travayer i eseye, menm ki linyon i entervenir par ler, pa ganny ekoute. Akoz, ou konnen, i annan ledikasyon ki nou bezwen fer lo dyalog anplwayer travayer. Anplwayer, serten zot pa believe dan konsiltasyon, dan dyalog. Menm ki zot bliye pour dir en konponan enportan se travayer ki transform zot larises pour kree larises, e sa larises i bezwen ganny partaze fairly. Ok? Sa saler ki sa travayer i gannyen, and so on and so forth, baze lo sa travay ki vini tou le bomaten, vin transforme, and so on. Nou pa pran tou, nou bour dan nou pos. E letan kondisyon pa bon, letan mon ti vin kot ou, mon ti vin kot ou lo en kontra, nou ti agree. Letan ou pou sanz serten konponan dan sa kontra, mon right pour mon konnen. Sirtou saler, allowances, tou sa la in ganny fer dan lepase, nou'n anvoy lo ledo COVID. I riske serten konpannyen ti annan en bon rezon pour fer serten azisteman. Me ou pa'n dyalog avek travayer, ou'n enpoze, ou pa montre mwan realite. Lenformasyon pour pran desizyon i bezwen available pour tou le de kote. Ou pa kapab fer mwan krwar ou'n pran lenformasyon ki dir ou, share the information. Ok? Fer li efektiv. E nou, parey nou dir, kantite problenm. Nou pa pou fini, si prezan nou al lo bann problenm endividyel, demen bomaten nou pou ankor la anndan. Toulezour i annan en kalite ki ogmante. Toulezour i annan en kalite format. E nou pe vwar osi, mon ti tann Madanm Mohideen pe koze yer swar, the HR system dan nou pei, i annan en moman problenm avek. E i annan dimoun ki napa kapasite pour fer sa travay konman HR. Zot prezan, zot kree problenm pour zot prop lekor, pour zot prop lorganizasyon. Akoz letan ou pe ekoute black and white lo liv lalwa, zot an defo. Me si ou an defo, ou aksepte pour fer konpromi, pour rektifye there and then. Ou pa trennen pour al les tribinal dir ou, pour dir la ou ti an defo, kan depi letan ou ti kot lanplwa, ou ti'n war pour dir i annan en lalwa ki'n kase. Ou konpran? Sa dyalog avek respe mityel. Travayer i toultan anvi koze ek son travayer li, ek son anplwayer li. Me lafason ki ganny trete par ler. E menm sa par ler, tretman mwan, en zofisye linyon, mon bann zofisye dan linyon dan lepase, threaten, threaten, en? Akoz ou pe defann drwa sa travayer. I annan mekontantman, etcetera, etcetera. Alors, the challenges are there. Bann defi i enorm e i vin de pli an pli enorm. Sanmenm sa ki nou dir. Letan i annan defi, dan sa lemonn ki nou pe koze, annou pa fer parey Larisi. Mon pa konn problenm Larisi, mon pa pou al ladan, ok, les trankil. Selman, annou koze parey Ralph in dir. Annou pa pran en semen konfrontasyon. Annou dyaloge. I normal pour nou annan diferans lo serten pwen, me annou anmenn plis diskisyon pour anmenn pli pre. I annan serten konpromi dan negosyasyon ki ganny fer, selman avek konnesans, avek akseptasyon, avek negosyasyon, avek aprouvasyon travayer. Zot pa krwar pour dir zot merit annan petet en plas lo sa bann board, sirtou ki annan, ki pe zer larzan piblik e ki pe zer lentere travayer? Dan okenn lorganizasyon gouvernman ki pe al diskit lentere travayer, i bezwen annan en manm sorti kot linyon. Zot ava envit nou, nou, nou a selekte dimoun, nou ava anvoye. Nou pa bezwen de, trwa, kat, e nou, nou travay byen ek kanmarad nou. E nou a selekte dimoun, nou ava anvoye ki nou konnen i pou reprezant lentere travayer. En pti pe parey taler mon'n sizere ki lo sa board fon pansyon, at least ou met en dimoun ki ou konnen li i pou anmenn bann konsern travayer devan, me non pa bann konsern zis gro biznes ek biznes an zeneral. E sa ki annan en dezekilib sa. Depi lontan sa i egziste, me i paret mwan ki i kontinyen. E i pou kontinyen a lavenir si nou la nou pa entervenir. E nou, nou zwenn ansanm pour rezon lentere travayer. Nou annan nou diferan lopinyon, me nou'n realize pour dir, pour nou kapab lager dan en fason efektiv pour bann travayer, fodre nou, nou pe koz ek menm lavwa. Lafors travayer, parey Msye Momo in dir, i pli gro lafors dan Sesel. E nou, nou le servi sa lafors dan en fason konstriktif, pa dan en fason destriktif. Me sa desizyon pa nou ki pou fer sa. Sa desizyon zot ki pou fer, par lafason ki zot azir. E sa mon le ki zot pran sa an konsiderasyon dan en fason serye. Ki bann konsiltasyon ki zot pe mazinen fer la avek bann travayer, petet ki pa ganny sans vin kot zot, pa ganny sans pran kontak avek zot, me bann travayer dan diferan distrik ou dan diferan landrwa travay, pour zot sansibiliz bann travayer lo egzakteman sa ki zot pe fer la ozordi? La nou, nou'n konmans en pti papye ki pou sorti tou le mwan, le premye tou le mwan. E i apel Travayer. Ladan nou pou met tou bann konsern travayer ki annan dan pei, pour tou le trwa union pou partisip ladan. Nou, nou pe take the lead akoz nou annan fasilite fer printing isi laba, me selman i pou reprezant tou linyon travayer. Kot nou pou met li deor en fwa par mwan, si i annan emergency, kot i annan breaking news ki konsern travayer, nou pou fer en pti flyer dan milye le mwan e zet li ater. E sa papye nou'n fer en bon pe mil kopi, la dan biro, ler mon gete bomaten, i reste zis en pti git koumsa, apepre 50. Ler nou'n al lo semen, dimoun in pran konman gato so. E nou le servi li pozitivman, pour napa okenn politik ladan, pour annan zis bann lartik ki pe lager pour travayer ganny en pli bon kondisyon travay, en pli bon lapey. Se sa son bi sa. E nou, nou vin an tou imilite, an tout lape. OK? Nou lafors ki nou annan, nou pa pou servi li dan en fason negativ. Me selman, si en boug i konnen mon annan AK-47 se mwan, i vin sey kas mon lakaz, e mon war li annan en gran kouto dan son lanmen. E nou, nou pe dir zot, les nou kit nou AK-47 anba nou lili. Sa nou mesaz ki nou anvi pase avek bann lotorite, bann landrwa travay, tret travayer byen, donn zot en lapey konvenab, OK? Pa al tous sa pti manmzel ki dan en miniskirt pour demann li pour vin pran en bwar, oubyen pour vin dan biro sef si napa nanryen enportan pour ganny diskite. Tou sa problenm i annan sa. Sa zafer sexual harassment in a place of work. Nou pa ni ankor tous son pti zafer sa. Nou anvi initiate sa ki nou apel en dyalog nasyonal avek tou bann landrwa travay, bann HR, lot ki'n ganny mansyonnen, pour nou asiz lo en sel latab, pour nou eksplik zot ki risk ki kapab annan a lavenir si zot pa pe pran bann desizyon boner. I pou riske annan en gran risk a lavenir kot pou nepli annan travayer ki oule travay pour bann saler ki zot pa kapab sibvenir a zot bezwen. So, ki bann landrwa travay pe fer pour bann risk koumsa pa arive? Ki dyalog nou pe lanse, bann dyalog nasyonal? Se menm sa, nou pe fer en demann pour gouvernman inisye en dyalog nasyonal, envit tou sa bann linyon travayer, envit bann anplwayer asize, ki nou bezwen fer, ki bann desizyon merit ganny pran pour motiv bann travayer, pour fer zot reste dan lanplwa, pour nou konmans koup lo sa ki nou apel bann mendev etranze. Ki larzan pension fund pa neseserman byen zere. Ou'n taler kantite sa e ou'n dir ki zot menm konmsi, si bann dimoun pa ekoute, zot a demann envestigasyon. Dan, mon krwar pour dir en envestigasyon dan en dimoun ki sispekte mal zer larzan piblik, i pa devret ganny met as a kondisyon avek pozisyon lo Fon Pansyon, i aksyon ki devret ganny pran. Alors, akoz ki konmsi bann kestyon koumsa, zot devret pe adrese konman bann linyon, olye servi li konman en leverage avek en kestyon si nou kontinyen pey pansyon, si nou pa pey pansyon an plis, akoz nou pa pey sa pansyon an plis, akoz nou mal zer sa larzan. Nou, nou napa power over investigation nou. Sa alegasyon ki mon'n fer la, mon'n deza met devan dan biro Fon Pansyon ler nou ti la dan sa meeting. E zot Fon Pansyon, si zot serye, zot a pick sa up. Eski zot kat ki la devan la, eski napa nanryen politik ladan, i annan pour fer zis avek linyon? Sa press conference ki pe ganny fer la, eski napa okenn motif politik ladan? Annefe, mwan, mon atas lenportans, priyorite avek drwa travayer. Ou konpran? Savedir travayer, nou pe organize pour ki lavwa travayer. Met politik de kote. Workers' politics, vant, saler, kondisyon travay, kondisyon servis, reminerasyon, training, empowerment, nou agenda. Polisi gouvernman ki afekte travayer, gouvernman ti ganny vote par travayer li. Prezan son polisi, i bezwen reflekte laspirasyon travayer. Once ki zot konmans dive it, nou, nou la pour nou dir zot, ekout en kou, pa li. E sa travayer i espere, i pe evalye ou baze lo sa polisi, sa progranm ki ou pe fer, senserman committed. E mon'n kontan pour tann Prezidan dir, nou pa pou rezoud problenm par pri lavi san ogmant saler. At least nou annan en baz pour nou konmans build lo la. Prezan ki kantite sa logmantasyon i bezwen vini, nou bezwen fer konsiltasyon pour nou annan en real increment. Long service allowance in ganny arete. Be long service allowance i annan son sans. Mwan ki'n travay 5 an, 10 an, 20 an, in sonny, sa pti saler kanmenm in ogmante, pa'n ase. Sa long service i vin en pti lump sum ki vin on top, i aranz mwan. Mon pe vye, i aranz mon fanmir. Ou konpran? Sa 13 month salary pa ti ganny donnen akoz sorti anler pour tonm ater sa. 13 month salary, letan lafen lannen nou tou nou'n kayate. Sa pti saler pa ase ni menm pour save konmela. Ou pa kapab save, napa larzan pour save. Alor sa 13enm mwan saler ti vin en lot saler, ou dir, be oke, mon piti. Ladan ou ganny en kado. Ladan napa en pti bwar, napa en pti manze. Ki annan mal pour bwar pour fer en pti parti kot nou? I fodre pa nou met politik dan tou keksoz. Pa akoz mon pe fight pour right, mon pa dakor avek bann polisi gouvernman ou afilye mwan avek politik. Linyon, bann linyon travayer toultan in ganny gete konman bann lopozisyon dan bann landrwa travay. E in fact, zot ti ganny, en kantite fwa, zot in ganny entimide pour pa zwenn bann linyon travayer, akoz ou ti en threat pour lakonpannyen, ou pe vin koz kont lakonpannyen, ou pe vin koz kont gouvernman, ou pa dakor. Parey mon'n dir, pa akoz nou pa dakor avek zot lopinyon, ki vedir nou against. Non. E sanmenm sa kot en kantite fwa nou kontan war bann zafer politik ki vini. Nou bezwen get dan drwa travayer. Ozordi nou annan en Lasanble Nasyonal ki sipoze reprezant tou Seselwa. Nou sipoze lavwa pour tou Seselwa. Be si zot ti pe fer zot louvraz accordingly, eski nou ti pou la ozordi pour debat pour bann travayer? Pa zot menm zot ti pou santi sa bann dimoun ki dan Lasanble pour dir, be non, hold on en pti kou, gouvernman. Nou la, nou sipoze reprezant lavwa sa pep, i annan serten propozisyon, serten lalwa ki ou pe anmenn devan, ki pa an faver, ki pa pou benefisye sa pep. Nou pe fer politik travayer. OK, sa sel politik ki pou ganny fer parmi nou. Li, Msye Moumou, i atas li avek en parti politik. Napa nanryen mal. OK? Pour li defann, dapre zot, drwa son bann manm, i totalman lezitimate sa. Kekfwa zot santi pour dir zot bann manm pa pe byen ganny reprezante, zot in form en linyon. Me selman ler i vin la pour nou fer sa travay ansanm, i pa pe vin pous azanda US. OK, sa i kler, sa i konnen, e sa zanmen in arive. Ler nou vin la, nou pe travay, nou vin fer politik travayer, pa politik parti politik. Sa i kler. Sa labou zot anvoye en pti pe pour, si oule, diskredit nou. Sa nou konpran, sa i OK.